Hello, hello. Tuni tak kua teng lai ah i om hiam uh? Tuni tak in ah kei Thomas Tuang in ah, tulai a beisa ni nih sung in ah ka Facebook ah kong gen mah bang in ah, ka pianna ka khua i Tuitum lam a thupiang teng, thuman thutak mipi tungah genkhiatna hong nei ding cih i pulaksa mah bang tun a hun tawm khat hong zekai in ah, ahi zongin ah ahi thei bangbang in ah hun ngah tantan gen to ni. In ah a diak in ah, tuni tak pen Tuitum a thupiang le tulai vai tuamtuamte ki-it kilem theih nading zong a tuamtuam gen sawm i tak ciangin ah, ahi thei bangin ah, ka siam bangbangin ah Zoham tawh, Zokam tawh ang gen khia ding ka hi hi. Nambat khatna ka gen nop in ah tu Tuitum thupiang ahih leh Tuitum ZYA mawtaw vai CDF Tonzang in ei na lahpih tawh, vai tawh kisai in ah, thuman kang gen ciat nopna khat in, tu kha May kha 12 ni in CDF Tonzang te in ah, Tonzang hiamtawi kipawlna te in ah Tuitum te neihsa ambulance mawtaw ahi ZYA mawtaw pen a na lahpih uh tak ciangin CDF Tonzang supporter te in ah lai ei na bawlpih uh tak ciangin ah thuman bang gen nuam ka hi cih leh, CDF Tonzang in a nop bangin Tuitum ah ZYA mawtaw pen a lah thei, tua pen man hi. Tulaitak pen Tonzang a uh pen CDF Tonzang ahi ciang kikham thei om lo. Ahi bangin tua mawtaw pen a tangthu kang gen nopna khat ah 2019 kum in ah tana US a om Pa Kham Khan Mang in a pa, ei nusia khin a pa a phawhna in ah Tuitum te a lu hi a, tua mawtaw pen 2019 kum in kilei in, tua ciangin Tuitum te bek in zang lo in, Tuitum ahi zong Kawlpi, Tonzang ahi zong, tua ciangin ah Tonzang kim a khua teng le Cikha ciangciang ah cina luna teng in ah, nuamten a zat leh a dia in Covid natna pi teng ang tun laitak in ah, tua mawtaw pen kuimah pau le ham, biakna, kuimah beh le phungte deidan lo in, Tuitum te bek a hi lo in, cina zosia le a kisam zosia in a zat mawtaw, cina pua mawtaw khat ahihna dungzui in ah, nei theihpih ding uh ka deihna khat in ah, Tuitum te bek i neihsa ZYA mawtaw ambulance hi lo in, khuakim khuapan i zat ton, i zatpih mawtaw khat hi cih pen tua pen ang gen nuam ing. Tua ciangin ah tua pen mimal in Tuitum te a ding a piak hi bangin, a zang pen Tuitum te bek hi lo in Tonzang le khuakim khuapam a om mipi sapite in ah a zat khawm tua ZYA mawtaw hi in ah, tua le khuahun ang kisiat tak ciangin ah 2022 a kipan in ah tua mawtaw pen galtai huhau le khua a ngah a pua ding om lo zia in ah tua mawtaw pen kizang thei nawn vawt lo in ah 2022, 2022 a kipan in ah Tuitum ZYA zum ah ahi bangbang a kinusia, a kinuasia hi in kizang thei nawn ta lo hi. Hehpihna tawh hih live ah hih thei bangbang thuman ang gen ning ka hi ciangin ah, it le ngai teng in ah group tuamtuam le mun tuamtuam lo personal te nei share piak nading un ah, ang thum ing. Bang ding ahi cih leh thuman thutak a deihte ding, Pasian deih hi thuman thutak pen ang pulak ding ka hi ciangin ah ei na share piak un ci-in ah ang thum nuam ing. Tua in ah tua mawtaw pen 2022 kum a kipan Tuitum ZYA te zum mai a kihawl thei nawn ta lo a ki-om pen 2025 tukum tu a de ni 2 ni in CDF Tonzang makaite in ah, tua mawtaw pen Tuitum pansa Tonzang ciang a zum mai ciang uh mihing tha tawh sawn phei in, tua ciang a Tonzang ah a kikoih pen a kihawl thei nawn ta lo pen CDF Tonzang supporter te in ah tangpi tangta le leitung bup a om Zosuan Zotate thei ding in ah thusuahna ang bawl tak ciangin ah tami Tuitum ZYA ambulance mawtaw a kilahpihna pen SAC ngongtat bulute i thauvui thautangte pua in le tua ciangin ah khamtheih guihtheih bengte zavom zakangte a pua zia a ka mat uh hi, ka kepsah uh hi ci-in ah thu zuaupi in ang gen tak ciangin ah tuni ta in ah tua pen cianta a ang kigen nuam ahi bo hi. Tua ciangin ah, tua ka ham a tel, ka kam a tel, Mizo sia, Zo sawn, Zo ta, leitung bupa omte in ah CDF Tonzang in a nop banga a lah thei hi. Tu laitak amah pen kumpi hi ta ciah a lah pen poi kisa lo hi, Tuitum tate in ah. Ahi vangin 2022 kum a kipan a kihawl vawt lo, a kizang vawt lo khat, Tonzang, Tuitum le Tonzang kikal mi inn sawn phei in tai khat sung a kitua pen CDF Tonzang supporter laisuan a panin Tuitum ZYA mawtaw ambulance pen galvan pua le khamtheih pua in CDF Tonzang ten gei ah a kham ciangin khawl nuam loin thau lawng nih lawng thum kikapin tua khit ta ciangin ah a kiman hi a ci pen leitung bupa om Zo sawn Zo tate ei solna hi bo hi, zuau khem hi ci-in ah tuni-in ah hih keima personal life pan a kang ngetna a bulpi ah tua hi. Ahi zia in ei Pasian thu um Zo sawn Zo taten ahi si leh CDF Tonzang in baino ta khat in ah la thei la la kuaima sol sinan le Tuitum ah kuaima om nawn lo pen tua mawtaw pen zong a kihawl thei nawn lo, a kizang thei nawn lo khat pen nuamta a lah theih hiau hi. A thupoi penpen le a sia penpen ahih leh SAC te i van pua a khamtheih pua taitai in gei ah kikham in a thu a man lo ciang a thau tawh kikap in tua tawh a kikho hi a ci a, Pasian mai le mipi leitung bup a om Zo sawn Zo tate ei sol uh pen tua pen Tuitum ta dingin ah nuam kisa lo hi. Tua pen thuman thuzuaupi ahi ciangin ah tuni in ah hih ka live a ngai zosia in ah CDF Tonzang supporter te thusuah mawtaw pen 2022 kum a kipan a kihawl nawn vawt lo a a om ZYA makaipa inn mai ah a kikoi pen a kilah ciangin zong a kihawl thei nawn lo hi ta a, tua pen khut tawh kisawn in gei cite ah zong bangmah sit thei om lo, van zong a pua nawn lo, thei nawn lo khat pen SAC te galvan pua le van kham pua mana ka mat uh hi a ci CDF supporter te i laisuah pen tuni ta in ah keima mah in ah za a za a man lo hi in Pasian le Zo sawn Zo tate i unpil leitungah ei khemna ei solna uh hi a, tua pen a kuaima peuh tuni in ah i theisiam ding. Tuitumte pen kisol thei mah ahi zongin ah leitung bup a om Zo sawn Zo tate sol sivai, a dia in Pasian sol sivai, i deih le i nop bangin i lah theih khat hi a, ahi vangin a piaten zong a sikhate a khualna tawh a pia hi a, Pasian min tawh tua mawtaw ah a nuakia penpen a kipua pen Gelmual panin ah i thei dingin ah Pu Zo Do Tai Thul i khuapite nganu no khat Gelmual pana Tonzang dam lo ah a kipua khit tua pen a nuakia penpen a kizang hi ta in ah kang gen nopna in tua Tuitumte ZYA mawtaw pen a min pua Tuitumte hi a, a pia pen Pa Kham Khan Mang hi a, ahi zong a zang pen Mizo sia, Cimaw Zo sia i zat mawtaw khat hi a, tun le a kizat zawh nawn lo ta ciangin ah CDF Tonzang in kumpi ahi zia in ah a ut le teng thei, a ut bang pen a zang thei hi. Ahi vangin ah a zat uh ta ciangin ah zang lel le ahi si le kizat thei si le a ut a nuam a dai in a koi phial zong phamawh lo a, ahi vang Tuitumte min dai nadingin tami Tuitum ZYA mawtaw pen van kham pua ka mat uh hi. Ahi si tua kawm in ah SAC te van kham, thauvui thautang pua hi a ci pen za a za a khial kingkeng hi, kisolna hi ci pen nambat khatna ang gen nuam ing. Tua ciang nambat nihna tua thusuahna tawh kizui in ah Tuitum khua kipawlna USA in zong thu kang bawl uh a, a nihna ahih leh i aw, ei gal i tawi, hiam i tawi a, sa kah sa deih lo a, ngongtat bulute a deih lo a, CDF Tonzang a phuan a, Chinland Council tawh a dingte i hi zia in, gual in ah leitung bup in i thei ding a, i aw khangnote in zong, ei Zo khangnote in zong, pahuhtu tate knowledge se i kan ding kang deihsa khat in ah, i hiamtawite standard army hi leh i support hiamtawite pen standard army i hi theih nading in ah Kawlte ham kawm leh tatanih kah a sau a ong kici pen, ya, bia inn tawh kisai, bia na tawh kisai inn mah innte pen galdo nading phual a zat thei lo ding pen tu in ah Chinland Council nuai a om CDF a tuamtuamte le a dian CDF Tonzangte in ah Tuitum khua Tuiphum pawlpi pen, Tuiphum pawlpite bia inn pen galphual in ei zatpihna hang un tu in bia inn tawh kibang nawn lo in ah tua bia inn sungah zu kine, sa kine, bia inn a thungen nuamten ngen thei nawn ta lo, bia piana a pia nuamten pia thei nawn ta lo in ah tua pen galkapten ang luah ta ciangin ah tuni in leitung ahi zia in party i gup kibang lo hi, hiamtawi zong i gup kibang lo hi. Kawlte ham le lotlat sua kuai loi pai khun si le mi khat le khat kibang ngai lo ding. Ahi vangin i gup mite in ah tua bangin Pasian deihna tawh kituak lo in ah Pasian biakpiakna innpi tah pen galdo nading, galmun ding ang zat piak ciang tua pen Pasian deihna, a nungta Pasian bia ciatciat pen tua bang pen lipkhap huai mahmah ahi ciang ah tua bang hiamtawite pen tua biakinnte ah a belh loh nadingin ah tunin leitung bup a om CDF Tonzang supporter-te le Chinland Council nei a om supporter tuamtuamte in ah i support-te pen mailam ah Pasian thupha ei ngah theih nading, Pasian awi tawh a kai theih nadingin ah tua dan a biakinnte ah a belh bel le muan ah ang nei lo nadingin ah a kuaimah in ah thu i hilh ciat ding le tha nei piapih ciat nadingin ah Tuitumte khat ka hihna le USA Tuitum kipawlna makai khat ka hihna tawh tua kang thum nuam hi le kang theihsak nopna hi. Tua hi ciangin ah a migilo a ngongtat Buddhist-te Pasian, a nungta Pasian a bia lo mah a lah a do dinga kithawite in ah Pasian biakpiakna inn siangtho pen Kawlte in ah a kum 10 a kum 100 a biakpiakna a neihna siangtho mun pen ah a neihna biakinn sunga tua banga galkapte a zu le sa tawh om a, ahi si leh a hiam tawh ye a khawl a i mu a an ne a i om mawh pen a kilawm mah ahi di. Gulgen i standard army i cicite pen tua dante ahi thei mawh di. Nang i biakpiakna na zahtan mahmahna khat ah Tuitum beh hi lo nuai in ah kikapna khat ah zong Tuikhiang a RC biakinn ah tua danin ki-om mawh a. Tua hi ciah a dia in ah a dia dia in ei Zosuan hiamtawite i aw kuai man kuai khial cih kang gen thei kei, ei gupte pen a kigum hi. I aw hoi dan le hoi si dan le i gup teng pen ei ate pen man a kisa hi bo. Ahi vangin i gupte pen Pasian awi ang kai si le ei dong pen a kizol ding hi. Tua ahi ciang kizol ding hi ciang ei dong pen Kawlte ham le a kizaguai ding ahi ciangin ah tunin ei supporter-te nong i support i hiamtawite kipawlnate CDF Tonzangte hi zong ZRA hi zong khat peuhpeuh in ah biakpiakna mun siangthote pen galmun samun in ang zatna na hi le tu le tu in pasan sial nei in ang tung ci zongin mailam ah pen Pasian i hehna gu ang tung dinga a gu a gau i thuah tah ciangin tua i nopsah bang lo in ah tua ciangin ah ang baih khol lo ding hi cih pen tua pen tuni in ah a chet nihna kang gen nopna hi. Tua ciang a chet thumna tunin kei ka hi leh Pasian eng ang hehpihna tawh gam thumna ka om a Tuitum ah zong inn le lo ka nei nawn si hi i aw. Ka u ka nau zong kuaimah om nawn ta lo. Ahi vangin ah a te a buai teng nangawn a om ngam nawn lohna Tuitum ah inn mi a om nawn lohna huangte ah i galte hi ZRA hi zong kuaimah om lo pipi pen mi miuh mai i aw len maite i siat ah ciangin tuni in ah mun nih mun thum ah kitam khin a. Mailam ah Tuitumte a om nawn si ta zongin i aw kuaikuai om leh Tanmi khua ah inn le lote ah kuaikuai om leh si thei nading a zauhuai mahmah Tanmi len maite pen Zosuan le Zosuan i hihna le Pasian bia i hihna tawh luni engte ah sit talen ahi lo i aw sit mipi ahi lo munte ah luni yatkuatte ah hehpihna tawh Tuitum hi sinna le koi khua koi khua koi mun koi mun koi mun ah tana len maite i sia lo nadingin ah CDF Tonzang i hi zongin ZRA i hi zongin tua ciang PDF Zoland te i hi zongin kuaimah peuh kuaimah peuh in ah i hi lo ding. Gentehna in i sanggam Laituite bang nua a tawpsa kum 2 kum 3 lai in i aw len mai CNF te le a pawlte in ci mai vai len mai a siana tawh a sialte uh la si a min la si si tua ciang inn mai a nupi inn phiat khat zong i gualte khat in na kap i a khut kitan in CNF te na teng 20 tawh liau zatui man ning pia tua a kap pa pen a hun lai in i kigen thei sia tu le kang gen ding a i aw tua Laipi Laitui nupi nu a ban a kap tawng pa pen ei CDF Tonzang te khu. Bang hang a i gual in ang thei hi le i awkaih i ham tawh ang thei ta. Tua lai amau zong ang gen ngam lo ka ci ciang i kipawlpih te mihing ei i gal kui ei i gal khuasung mite i kap lawmlawm. Tua ciangin ah tana gal gam galmun ahi lohna mun ah SAC la om lo ZRA te la om lohna mun luni yatkuat ah inntenna huang sungte ah mi miuh mai i koih lawmlawm pen tuate pen Kawlte ham kawm le Senchin zong te ah ang nei un len Pasian thu ang ngaihsun un len tua dan peuhmah pen CDF i zong ZRA i zong PDF zong len kuaikuai gal kap hiamtawite i hi zongin ah Tua dan in ah Tuitum khua hi nan le hi si nan le koi koi ah tua dan mimiu maite i koih loh nading in ah tuni in ah Mangpa Jesu min tawh tam panin ah kang thumpia hi aw. Tua in Tuitum a huang sung tengah i phum laite zong nei hehpihna uh tawh na pholhkhia un. Tuitumte om si nan le koi khat peuhpeuh a ngom kha ding hi aw. Inn le lo om le mi pen a ngom kha ding hi. Tua ciang a om peuhpeuh a dingin ah andiye a ken dingin ah a kuaimah peuh in ah a siate mah in i hepkhiat si leh tua pen Pasian aw i kai lo ding hi. Tunin gal le gal i kido ding a, hiam le hiam i kido ding, hiamtawi le hiamtawi i kido pen tayadaw nilan, tayadaw sit kici a, mankandaw sit, tayadaw sit kici a, hiamtawi lote na sak theih nadingin ah hiamtawite i bawl pen mataya sit hi bo hi. Pasian aw i tawh kituak kilkel lo hi. Tua ahi ciangin ah tuni in ah Tuitum khuasung le inn mite na huang sung tenga kiphum lenmai khempeuh pen a siate in ah hehpihna tawh tak tawh pholkhia kia a nei hepkhiatsak nadingun i gualdangte hi, CC te hi, i ham kibat lohpihte ahi phil le zong ei be khat phung khatte i hi tak ciang tua pen nei bawlpih ni ding le a dia in ah Tuitum biakinnpi ah zong phualsa nawn loin a dang sakhan kibawl thei tampi tak om ahi ciangin tuate pen Pasian maitang i etna le Mangpa Jesu itna i khualna tawh tua pen, tua teng pen nei bawlpih lo nading uh. A taikhia khinsa Tuitumte ang pei si le zong tua pen bangbang hileh Tuitumte pen Tuitum khua a om ngam si le zong phamawh si. Ahi zong koikoi a om le tua inn huang sungte ah bom om lo nading le Tuitumte biakinn hi sina le koikoi biakinn hi ta le galkap hiamtawiten khantat a i nei lo ding pen tua pen napi tan tuni ta in ah Thomas Tuang in ah ka live panin ah kang thumna hi. Kuaimah pen kei pen Pasian thu um kai cia kuaimah ang ko lo ding. Sianggel lei naute i aw, ei i Zo khangno sung panin ah Israel lianpite haw a kipan mi kokote pen hampha lo. Kei bang Thomas Tuang hin nei thei ba gualte na Zome lung mah ang ci om, Zome lung ci na. Ei thazaw mah man ken la tuate tawh Pasian thu um khat ka hi cianga mi thu kia nuam lo. Ahi banga napi ta ang za ko a khawl thei lo a ang koko khat bang pen i aw. Ken la bangmah a vei lo, kei la Zome lung, Zome lung tawh la kithei lo. Ahi banga ang koko khat pen i aw. Ka hehpih mahmah ta khu. Luang le banvai a supna, sum le pai tawh kilei thei lo ding. Luang le banvai supna ang tua ta cian tua pen na hehpih mahmah ka khu. Tua hi ciangin ah Israel lianpite a kipan i gualte khangnote i aw. Extreme lo ding ah ei pen tami i mua i kamte pen Pasian in Pasian phat nading le thu hoih le hoih i gen nading a Pasian kam le mua ang pia hi, ahi zaw a. Tua ahin Sia Pau Kai te haw, Sia Mung Tawng te haw i ko nading a Pasian hi i mua i kamte ang pia hi lo hi ciangin ah tuni in ah a kuaimah peuh khangnote Pu Zo Suan hi aw, khangnote a diadia Zo khangno hi ta le Israel lianpute kuaimah peuh na mua na kamte pen Pasian phat nading zangin ham nang kipat live nong kipat ciang shalom shalom cin nang awng a. Ahi van na gen pen mi kimudah nading ei i Zo khangnote in Zo community na khuna i be i pi, i be i phungte mah i ham kibang lote khat pe ko ci ta a ko nading le ei le ei kimudah nadingin ah kitelkhil nading a hate speech teng nang bawl ta ciang ah a ka a mai a shalom na ci pen peace i aw kilem nading ci khat pen ang kilehbulh tua ciang Pasian sathau nilh ahi Sia Pau Khaite, Sia Mung Tawngte na gen sian mawh le pen Pasian sathau nilhsa ahi ta ciangin ah nang pen na tukhang na takhang ah na kamsiat dan a cia kei Zome lung cia ang kokote zong ken bangma ka thusim lo. Tua pen amau pen ang lawhsap dihdeh ta cia ka hehpih vawt amau a dia thu ka ngetsah vawt. Tua ahi ciangin ah khangnote i aw gup pen kinei mah va leitung ahi ciangin ahi vangin ah Pasian nasemte ko si vai. Tuni in ah Sia Pau Khai pen Sia Mung Tawngte i aw amau ni lian bang pen ei Zo suan sungah Pasian nasem ka thei lah Sia Pau Khaite, Sia Mung Tawngte zah in ah a tate pilna siamna sang a tun Pasian nasem ka thei om nai kingking lo hi. No tuate sang in ah pilna sang zaw a nei Pasian nasem na thei uh leh kei kungah ang gen un. Sia Pau Khai bang en na ko semsem, amah Pasian in thupha pia semsem i aw. Tua dan a om hi. Tua hi ciangin ah thupha i san nop leh khat i gupna tawh khat gensia ding cih san ah tami na mua na kam pen i aw Pasian phat nading, thu hoih thupha na gen nading, mite kilem nading na gen nading a Pasian in ang kawm hi na, na nuntakna hu zaw ang kem hi na. Tua ei Zo le Zomi cih le Sim le Zo cih haw tawh kigensiat nading le hate speech pau nading a tami i mua i kamte pen Pasian ei kop hi lo hi. Tua ciang i nuntakna zo, tua ciang naupa Israel lianpu bang kang gep na ba man tong i aw. Tonzang biu ne dal khai khotha a i aw. Gopu pen Tonzang ah nunuam Cing i pasal pen tuma kum 2 lai ei nusia khin hi aw, si khin ta hi. Kawlpi pana. Nang pen na life a tua Gopu le Tedim myone Gawngmual a khat thangtana millionaire ahi Florida ompa pen a mi kibang hi nang cih vawt cianga hehpih huai kei, kei ei Tonzang Zosian a thei pen nang pen a tapi dan a khat le khat a khat thang mu dan a ding le khuna dalkhaite kithei lua ta ciang Tonzang a om Zosian a thei khat pen nang tua dan a nang gen ta cianga aw. Na khial lawmlawm na hi ciang nang le nang na khial lam na kithei kilep Pasian in a i mawhnate ang maisai in a hiang i khialna banga a yi ang zu veve hi. Tua hi ciang a tuni in a Israel lianpute ka naute i a koima ang ko sivang kei pen, ka muak ka kamte pen koima ko na dia Pasian ei pia hi lo in Pasian ka phat na ding le Pasian hoihna ka gen na ding le mi ki-it kilem na ding gen na ding a ka bawl a Pasian ei pia hi ta ciang ken koima ang ko lo ding. Ina koima ko si un, na kamsiat ding uh ang mu ngam sing. Tunin kei Zomelung, Zomelung ang ci pa, ang cite pen ka hehpih vawt mah bangin ah note dong ni khat ni ciang nang tawh ciang ken ang hehpih ding hi. Sia Pau Khai pen phasivai i aw, a innkuan a tanah pilna simna tawh om hi. Tuni inah mi hau hi. Tua ciang inah a Zo sim gospel ah zong i Zo khuapi phaitu ho ah zong ang bawl kawikawi hi. Phattuam ngai nasepte ang bawlte pen tuni inah a diadia in koima Sia Mungtawng ta ta le Mungtawng sina le tuate gel hi sina le gina in gina si ta le Pasian nasemte himhim ko da ta vai i aw. Ei le ei zong kiko dingte hi sia. Tun le kang gen na phat Nahzang thu ang gen ning inah Nahzang pen leitung pupa om Zosuan Zotate na kei kang gen ning teng pen a tangthu a neng a sina kang gen kei dia ka thei tantan kang theihsah loh teng kang gen hi. Tua nua a inn katna, inn kihalna Nahzang i ci pen a tata Nahzang pen lungtakte gam hin Tuizual le Tuisawm kikala om Nahzang pen kei mama ka neu lai ka sangkah lai inah sang pen tua inn katna Nahzang a sang nangawn om nai lo. Khualanga lungtah ohsu a Tuizual lama om Nahzang a om hi inah Nahzang cih zong pen ei kam inah Nahzang tana inah guh a Nahzang hi lo inah zang ta luai ci Nahzang sam hei cihna Nahzang a kici hi in tua pen lungtah gama kisat masa hi. In 1980 kim tah ciang inah ka theih khop inah Nahzang a Sia Mang Khan Pau ei nusia khin. Sia Mang Khan Pau inah Tonzang Mahsala party kawngsi hun lai a party okatha Bu Luai Za Cin tawh U Lal Cuk a tuinzimu tawh tua ciang kawngsi a okatha U Zam Khen Mang Suang Zang e Suang Hoi e thei lo a khualian tua tegel khat tawh tua teng thum sum na thu inah tua leibul kianga Nahzang tua inn kikatna kim teng Tuisawm i langkhat talangkhat sia pen Tuitumte gam hin tua inn a katna Nahzang pen Tuitumte Tuitum khuatha ci le zaw a kici thei hi. Nahzang a kicina tahtah pen lungtah gam hin Tuisawm le Tuizual kikal tah hi. Tua pen leitung bup a om Zosuanten cimai leih tana Tonzang lam ang pha ngei lo Khampat lang ahi le tua le Tuikhal lang Nanfa long lama om Zosuan Zotaten i thei lo ding hi cin i mitkha ah maw i mitkha ah yoh lung paw awng i bawl theih ni la kang genna hi. Tua in ko a din zong ka Tuitum gam uh ang kisat khua khat hi inah tua ciang Siapi Mang Khan Pau a na thu tah ciang inah Khasia Muisapi a Nahzang ang suah Sanpiah ci zaw ang suah hin tua peh a tenna mun la Tonzang innpipa le Tuitum tenah sasita a gamgi a bawlna sunga tua Nahzang a inn ang kang teng peh ang teng hi a koten zong a thu ah lel ka hi uh tah ciangin ka ci theihna om la ka pute Khasia Muisapi inah a tensahna inah ang ten bek uh hemawh loin Tuitum gam tenga gam hoih no tenga lo ang kho uh inah tua tawh a kivate hi. Tua hi ciang inah tami Nahzang khua pen i ci tah ciang inah Tuitumte tawh a kikhen thei lo Tuitumte Tuitum khua khuanina ahi ci le khuatha ci le a kici thei Nahzang khua a kicina lian pen lungtah ohsia tu dong om inah hih inn a kanna khua pen Tuitum ohsuah tangtawna kipana a kikoihsuah hin tua pen i theisiam ding inah Pathawi le bahu tu ta khat a kang gen nuam hi. Tua zeh tua zomah tana Nahzang ah a tengteng pen ka be ka phung kia dia Lianzaw tawtahte mah hi ka ni ka gangte khua mah hi ko zong khua khat a khing le sa kikawm anteh sawlbawhte i aw. Tua bek tham lo a dia in Tuitum pen tu laitak inah Chinland Council le CDF te hangin tu in ah khuazang kihawlkhia hi maw? A hawlkhiate in hawlkhia napi in Chin World Media ah ang suah tak ciangin hawlkhia nen tho a ci tak ciangin ah CDF Tonzang nuam ang sa lo in ah piaungsuih khaida ci in ah tua bangin ah i kimawl hi. Ahi bangin ah Tuitumte taza a thuan nadingin Tuitum gam a om Nahzang vai hi ta leh, tua ciang nuakum 2024 May khan Chinland Council in ah Tonzang Tuitum a teng khit in ah Tuitum Zosia a tamzaw a tai zo teng a tai khit tak ciang Tuitum a kuamah a om ngam nawn loh ciangin ah Tuitumte in Zosia a go le gam a i neih thau, tupi thau, i Zo thau hawte le i vangil Zosia pen koi teng in ah motorcycle tawh nawn ta a hei ci pen Tuitum ten kithei lo mawh hi. Kithei lo hi. Tuitum khuakim khuapam ah i aw khua tampi tak om in tua khua, tua mi khua khempeuh zong Pasian thu um vive hi. A pawlpi zong RC sanggam pawlpi ci vai, AZ, EBC tua teng mah om in Pasian thu um, mi na a mawhna a lahsah loh ding ci thukham a Lai Siangtho a om a sin tua tawh a khangkhia a, i Zo centenary hi ta leh a kum za valval a kicing hi ta bo a. Ahi leh Tuitum teng gal a tai khit tak ciang CNF lamte Khalkha Thantalangte la Tuitumte van Khalkha Thantalang pua zo lo ta lo ding. Koi teng in ah Pasian thu um teng, biakinn a a nei teng in ah Tuitumte go le gam teng tuahkhia ai dei ci pen Tuitum ten kang thei si uh hi. Ahi zong a nungta Pasian ang thei hi. Tua ahi tak ciangin tuni in Tuitum ten tu laitakin kithuah hi, bangmah kici thei lo hi. ZRA tawh kipawl maw kipawl lo ci pen i kingawng ngeina hi, gal kidona sila tua bang pen a om ding mah hi. Ahi zongin ah tu laitak Tuitum khua a kuamah om ngam nawn lohna le Tuitum khua innte a om hangin Tuitumte inn sungah bang mahmah vangil a om nawn lo a, gualte kitu a kitu mi teng pen khuakim khuapam ah bei le phung teng mah le i aw Pasian thuzui teng mah nipi ni sial a halleluiah amen ci a Pasian a phatphat teng mah in ah ko Tuitumte pen nidang a balpi ci mai le ko Tuitumte pen sumbawl paibawl kisiam lo, lo khawh kihanciam in ah khuakim khuapam lungtah phaitu hi ta leh Nahzang a kipan Mualkawi Buangmual lam ciangah bei le phung ni le gang ka hi zia un, theipuam haipuam i aw, balpi ci a kipan Kawlkaite a kipan Tuitum a ang pei peuh kiguah suahsah lo a, tua dan a phim le khau bangah a kizomte pen cimawh in gal a tai ciangin ah gualte nuam in vangil teng ang tuahsah mawh tak ciangin ah Tuitumte pen kikhasia zo nawn lo a Pasian tung ki-ap vawt ta hi. Tua ahi ciangin tu laitak in ah Tonzang kim teng a uh pen CDF Tonzang ka sangkahpih zong hi, U Mung Mung hi, i aw, U Mung Mung hi. In ah ama khut sungah om hi ta hi. Tua ahi ciangin ama thu thu hi a, kote in ah thunei theihna zong nei lo. A gal ka tai kawm un mi inn mi lei ah, mi inn mi lo ah a si zong om ta ung, a liam zong om ta ung, nih vei thum vei a tai zong om ta ung. Tua pen Tuitumte in ah CDF Tonzang tungah, Chinland Council tungah thu ang khen ta lo ding hi. Genthei haksatna teng no ngaw bangbang pen sialpi guah thuah a kithuah hi ta hi. Ahi zong thukhen ding pa pen vantungah i Mangpa Jesu Pasian hi ta hi. I aw, i sepna i vawh bang lianlian ah i at ding hi. Tuitumte tun inn hawm teng bek om ta, go le gam kuamah a nei om nawn ta lo hi. Tu in ah mite Tonsim ah hon khat Kawlpi a Zangkong ah a neite Zangkong ah, tua hi si le Cikha, tua tawh gal kitai. A mi tai bek hi lo, a van teng dong hei lang dong kithei lo, kitai mang ta. Tua ahi ciangin ah tana Nahzang i ci zong a bahu tu ta a kang genna hi in ah i theisiam dingin tua teng zong gen nuam ing. Hi, tuni in ah ko Tuitumte zong na ka sa uh, ahi zongin ah kote kang bawlpih thei ding om lo hi. Ahi zongin Pasian tung ka na ap uh hi. Pasian thu ang khen ding hi ci ciang hi in ah a tata in Tuitum pen a cia a ZYA mawtaw nangawn in a Nokia penpen a cina a puah pen Gelmual khua pan a a min kang gen si ding a nga nono khat hi in ah kei mahmah ang koko Pu Zo Do Taithuli khua tehtehte hi. Tua ahi ciangin ah eite pen personal attack a kibawl dingte hi lo, a kikoko dingte hi lo a. Tua ciang tu in ah thugil mahmah khat ang gen ding hi. Tuni in ah na san lah le nang thu hi bo va. I aw, thuman kang gen ding kei ta un Pasian in ah thuman ang theisak. Tam bang thu kang gen ding tak ciang kum 80 val Pu Vuaite ka na dot hi a. I aw, i khang thu tun ta ka Facebook a kang gen mah pen ah i identity Zomi hi ding maw, Zo hi ding maw, Tua pen tun ang gen ta ding hi. Tulai khangthak tampi tak tenah i extreme na i khel mahmah le UZO makai hi zonginah, ZYO i hi zonginah thu ang thei siam un. Tun le UZO khawmpi zong ang kinei ding tu kha bei tu kha tawp lai i aw. Hin bangbang le kang thum lo pa. I nuntakna Pasian inah Pu Zo Suan ah ang bawl hin. Tua Zo pen nambat khat ah i koih yei ma. Nambat khat ah koih ding maw, ahi si le Jesu nambat khat ah koih ding maw? Jesu nambat khat ah i koih a, Zo, i Zo hihna pen i identity nambat nihna i koihna le i kim i pam ah tawh kuaimah tawh i kitottot nading kuaimah i koko ngam nading om lo inah Jesu ang sihna singlamteh tawh kimaisah theihna khat om hi. Tuni inah ka khel le ang gen un len comment pan hi zonginah tami sim le zo i cih pen a tahtah a om kilkel lo. Sim le zo cih pen kikona hi inah khuna naupang melmawlte sen hi. Hi inah sim i cih pen khualumna gam hi a, a cia Nahzang pen a tengte i Zo awkaih ham ahi vangin Meitei gun kianga teng ahi ciang sim a kho a khu. Tua ciang Tonzang khua khonga Zopi a khote pen tua pen khuavotna phaitu ho pen Zo hi. Tua a cihna hi i kikona pen sim le Zo i cih lian pen a nam min na hi lo a, ia, tua pen mun le mual min na hi bo hi. Hin simte na cih le khualumna gama a tengte a gen nuam na hi a, Zo na cia na ko le khuavotna gama a tengte a gen na hi bo hi. Hin tua i identity takah Zo i cihna Pu Zo min i lana pen kuaimah a nei tuam om thei lo hi. Nang Zo ham na ham banginah Zo ham na ham zia a nang i aituam neih theih dia simte Tedimte cia na ko theih nading mal khat zong teng khat zong om lo hi. Bang a hei cih le Zomi le Zo pen a kilamdang hi cih pen kilamdang mah hi. Khat i hi hi, i pu Pu Zo khang pana khang kisimte hi uh hi. Tua hi ciang le Zo ham kizat lohna mun a, a ten zia a Zo ham a ham thei lo pen nang simte simte cia na ko pen nang i khialhna le nang i na level a niamna cia kei tuni inah kang hilh nuam hi ei Zo khangno sung pan hi a. Hi inah i gualte inah simte om, Zomi om lo na ci maw pen khangnote zong hi aw. I gualte en lecin Mizo gam na om, Mizo, Zomi na kipom lai hi ven. Mizote kumpi thapa bang tana Indianapolis ah a genna Chin khat vei zong na gen kilkel lo. Zo, Zo na thak Zofa. Zota ahi cianga Zofa na cin a minam cianga Mizo mah na zang lel hi. Tuni na nang le kei pen Pu Zo suan hi a, i hihna Zo hi a. Mihing le ganhing kithen thei lo hi ciangin nang le kei pen mihing hi ciang Zomi i hi lel uh hi. Tua ciang kei i neihsa vok pen Zo vok hi pah lel hi. Thau pen Zo thau hi pai lel hi. Tua hi ciang na tam pen Zo ham a ham loh mana nang pen simte na ci le Khampat a Kawlte ang tengte pen i Zo ham ham siam mahmah hi ciang tua pa Zo in na tatmat diai ma. UZO makaite hi zong, ZYO te hi zong i aw. Tua le Ngalbual i khua i zang hi, Tedim myone sa Ngalbual khua. Ngalbual khua koi tengteng a hei kal lecin Manlun, Mantuang, i aw, Mantuang, Mantuang ci le Mumung khuate, Mumung bete. Tua ciang Milunte hi a, UZO President David Pau Milun hi a. Tua ciang Phiamphute teng a, Phiamphute tampi dah om a. Tua zong Pu Zo Suan Zo beh mah hi a. Hatlangte teng a. Nang Zo ham ham thei lo teng simte na ci mawh ta ci a, gualte na, Sia Tuang aw, ei pen Zo beh hin, Pu Zo Suan mah hi, hi bang, hi hangin, i gualten simte, simte ang ko ta ci a, i he, kihe suadawh ang ci mawh ta. Tua le nang tamit na ham pen identity a na lah sawm le. I gen sa mah bangin 421 ah Zo ham a ham teng lian bek khum ning ci le leitung bup ah 10000 i cing dih mah. Tua 421 a kiciaptehna pen Lumiu hi zenzen kingkeng lo in a i aw, miu nue suh koh cihna khu. Tua pen Guite beh in zong 425 e bang e nei ahi cianga i 421 pen ei minam a Zo a i lah kingkeng le ei pen Guite beh khat lel tawh i level kikim ahi cia deihhuai vetvet lo. Tua 421 pen la phua zong a tah lo. Guite beh khat tawh kikim ciang lel vevel khat a Pu Zo Suan teng i hi ding pen. Ahi bang an sut siam lei. Pu Zo Suan tengteng i ham i awkaih kibang sinan le i pu khat i hi aw cihna sut lei a tengganan a kipha ding i sua. Tengganan a pha ding Pu Zo Suan teng khat pen nang le kei in tuni inah i extreme manin Tonzang CDF i gup man ahi cih leh bang vai khat peuhpeuh tawh i hih manin ah 10000 nang cinsah loh pen nang i a mian cin ua dah hi zaw khu. Narrow minded i a ei i bangci ding e, i muna a toi lut man. I muna zaisa le i ham kibang sinan le i khua i tui mual le guam kibal loh zia a i tongsuah kidang hi cia i san theih le tua le pen i Zo minam pen a teng ganana teng ni teng thuma ang pha ding pen. Tun Zo ham ham thei lo teng simte Tedimte i ci cia Tedim la khuapi khuamin beh en ahi ta cianga tunin a tatan en leh Lengtong Pauno koima pawh en thei ding tung lut beh a khu. India lamah Zomi National Congress a phuan koi a Gogin Tungdim. Ei mi sungah laphuah siam mahmah, gospel song a siam mahmah laphuahpa Tial Mung Bawi tung lut beh. Tua banga kai leng i mi Zosia ka lawmpa Thawn Kham Samte beh. A tua teng ve en Zo ham a ham lo Zosia simte no Zo hi siute Zomi le Zo kibang lo. Khat ang gel lai ding Khen Za Mung in ah 1950 masia ei mi bek om Zomi ci bang om kei a ci pen. Tunin a thupilin i san mahmah khat tun tana reaction ang bawl ding. Khen Za Mung pen galkap siam a Ne Win in a gal sunga Chin tak a a muan i pil a sa hin. A tahta Zomi ta dia Zosuan ta dia a pilna le a sep a bawl khat zong om lo. Ama zong hat lang beh ma Zosuan mah hi. Khen Za Mung a thei lo, Khen Za Mung a pian pen 1920 kim hi kha ding khu tun kum za val ta ei nuntakpih lai. Tua hin tua Khen Za Mung pian ma a piang Sia Ai Mang thugenna Malaysia MZO te a sapna Sia Ai Mang i aw. Ei Zosuan sungah tu laitak a dam lai sungah Sia Ai Mang kana i Zo khang thu a thei tam nawn lo khol lo ding. Tua pa thugenna na ngai le uh cin Pu Kam Hau hun lai-in Zomi a kici teng pen Zo pana piang i hi ciangin ah Singnoi gammual ah a ba a lum i om le kihu ding cia a gen pen ka Pu Kam Hau hun lai thawng kuia maho thawng si ya hun lai pia a Zomi a kizang khen. Tonzang a Pu Hau Cin Khup ong mang in Pu Hau Cin Khup tapa Pu Za Mang ong man ta cianga a lai kihawmna Khen Za Mung pian ma pia a Kam Hau uk sunga Zomite thu kizana lai kihawm pen tua in ah Zomi na kizang khin hi. Tua pen Sang Mang Hau Go ang pil ahi cia ama sukte bema ang pil ta cianga 1953 kum ta cianga ZBC ang phot ta cianga tua tawh Zomi ang zat tawh biakna vai a ang zat hin Sia Muan Thang, Doctor Muan Thang in zong 1950 khit cia Tuiphum pawlpi pana Zomi a kizang pat hi ci pen lai a sim lo. Ama lai sim, ama lai simnate a tuate na pa kha lo. Tu in ah lai a uh le tua na kan hen i aw. Hau Cin Khup tapa Pu Za Mangte Kam Haute hun lai in ah Zo pana piang Zosia Zomi kici in tua sung kithuzah nadingin ah laihawmnate a Zomi kici khin hi a ci pen ka Khen Za, Colonel Khen Za Mung pian masanga kibawl zo hi. Thawng kuia khit a Khen Za Mung piangin thawng si ya lai ka Pu Kam Haute na mang khin ta hi. Tua ahi zin thute kan nin i aw i thei si le mi dong ding. Ahi si le lai sim ding tua ciang thu gen pan vai. Media tengah social media te mawh ot ot si vai. I aw tua pen kang gen nop hi. Tua ciangin ah 1953 khit a ei tua i khasiatna ZBA le TBA vai a zong Simte le Zote ang kisim maw cia Sia Kham Mang le Sia Cin Min a khasiatna le ZBA pen Khalkhate recommendation tawh ZBA ang pianna le ordination a piannate zong a tahta in TBA lai-a tua lai-a Doctor Reverend Kam Khua Thangte tawh a kithuahte pen Tedim Lawi Bual a tu laita a Palian Hang Kha Liante a pa La Khupte, Dal Khupte mah a na kihel uh hi. Tai thul beh mah hi. Tua ciangin ah UZO, the third president of UZO USA ah a sem Pu Kham Go Pau pen a cia i cite tapa na in tai thul na hi in ah UZO ah president a thum veina a sem pa hi. Zo ham teng khat zong ham thei tuan lo hi. I aw, Palian Hang Kha Liante Sia Ci Cin ei nusia khinsate tai thulna sin mah man gam ngai pan ni Tedim ah a na tengte uh a Zo ham teng khat zong ham thei lo hi. Ahi van amau tai thul ahi hi. Tunin a cia ka gen Ngalbual haw a man tuang beh teng zong Zo ahi lam kithei. Ahi vanga ei tan Simte no haw tapa taimangte i ci ta ciang amau hei sungah i Zo ham ang sin nading, i Zo ZO khawmpite ang sim nom nading uh in en i huam kul ta khu. Gettena Louisville a lasiam Sian Hoih Milun bang a min na kia Milun koih nuai in ah Sia David Vang Milun UZO president pa a nu in ei nusiat ciangin ah Tuitang Zangte i Zo ham ham thei hi na le Milun ahina tawh i aw bangkua khat unau khat A kipai thei lo hi na tawh kigal. Hei, Sia David Pau te, ei, note simte hi te ang gal sun a ci ngam ding mah, ci ngam lo a kigal ta khu. Tua hi ciangin ah sim man tuang zo man tuang ci pa i kikhen mawh ding mah. Ahi si le sim lian zaw, zo lian zaw ci-in ah ei khangthahte in ah i a zu zero sung hi ta le a koi makaite in i theisiam mahmah ding ang kul ta hi tunin. Deihsakna tampi tak tawh kang ngen hi. Pasian bia ci ci-in ah tana a zo cianga la dei mahmah napi in ah a Chin National Day ci cianga la a hua i Zo ham nangawn la a kilet thei lo, Kawl ham la a siam tuan lo, Mang ham la i zatpih thei lo. Falam Khalkhate, Thantalangte kiang cianga la tokai nuam mahmah in ah i sanggamte pawl la tawh la gal le sa kinei nuam ci pen tuni in ah nipi nisial a i biakinn sungah pulpit tungah halleluiah amen cia i awt-awtte pen a khiatna a nei ding mah. Zosuante in i ngaihsut ding hi. Tuni in ah ZRA le sung mahmah a zong tu laitak i kidopihpihte pen milun be, tunglut be teng mah hi. Mantuang be zong tampi tak khat om hi, a commander te zong om hi. Tuate hoih tak i kiho ding a cian tun ang gen mai vangin ah koi man ZRA sun thuman kigen ta ding, unau khat i hihna kilangsak nuam hi cing a. CNF te tawh a kizom masa penpen Sia Hau Kang hi i aw. Sia Hau Kang kei tawh zong Tuimang ah kumpi na sem ton ngei ing. A pa Sia Pau Cin Thang hin i aw, a unau teng un Sia Kam Khen Mangte mipil misiam vive hin. Tuate hun lai-in i kitheisiam dan CNF te nuai-ah omna leih kitheisiamna pen smooth mahmah hi. Amah pen a hang tuamtuam tawh ang kikhia uh tak ciangin ah tu-in ah kang gen nop lian in ah supporter ten i aw. Ka sangkahpih Mungmung pen bawlung siam hi. Zo United Football Club om leh coach ding ni pia dingin ah qualify mahmah ding hi aw. Ngaben siam hi, tui luangkawl ah nga na kap khawm hi, ka tan giat lai phiu ni aw. Tui lut han mahmah hi, nga siam mahmah hi. Nga beng ding ci leh makai ding muanhuai mahmah hi. Ahi vangin tana naingan zi ah politic ah i makai ah i support taktak ding amah i qualification a laitante i le a ciah takin Hau Kangte, U Kam Khen Mang, Sia Kam Khen Mangte tawh tong le lama kikhai ta maw hi. Chinland Council te nuai ah tuate tawh nasem khawm dingin ah Lian Mung Sakhongte, Doctor Lian Mung Sakhongte, Doctor Sui Khaute, Solomon te tawh tun federal democracy ci pen Khalkhate peh khat, ei zong peh khat, Kawlte peh khat, Siante peh khat. Tua le Chinland Council ah naingan zi hi dih le U Mungmung in a thei lo. CDF Tonzangte le supporter te a tuamtuam pi dete ngaihsut ding. Chinland Council te constitution na sim un, ken tun hiah ka phone suak ka na hi. Za ah mun thana tuamtuam teng pen na thong shit phoisipong a chikha upadi ngongtatte Sakasa tena za a 25 pen galkapte na lau a, Chinland Council upadi ah za a 27 pen CNF te a lahpi pen tua pen federal democracy i ci thei di. Chinland Council leadership cabinet ah wanyi a phoi sungah Tonzang kusan koi ang koi uh e. Thuate i kan ciatna ah politic a kisem ding a ci a cia ka ci cia U Kam Khen Mangte haw i aw, Mandalay Zangkong la a tek ka tu sang university a kate makai in i ten si ding a. I support pa a khel bangbang ei Zo suan Zo ta teng in ah, CDF supporter teng in ah, a man tun Tuitumte ZYA mawtaw pen a kihawl thei lopi khat pen vankham kiman a puahpuah zia a kiman hi ci maw a, leitung bukpi ei solna gu teng pen ei a supporter te i thuatah ciangin i aw, i thuatah ciangin Tuitumte galtai khinin a khuakim khuapam a om teng pen Pasian thu um singsing teng pen Tuitumte vangil teng kituh a, a unpi a, a la siang teng. Tua tegu i thuahte ciangin a Thantlang le Khalkha kusa pu CNF tena tua Pasian hehna gaute ang dalpih zo ding mah, ang thuahpih zo ding mah. Mungmung in tua ciang mukhop lo. Hau Kangte, U Kam Khen Mangte, mipil misiamte, khuapi a kate le CNF te tawh a kihawh zop nading a, ei, ko CNF, CDF Tonzangte, Chinland Council ah ang lut ko hi ciang cabinet ah Kam Khen Mang koi sa ko, ahi si le koi am di cia. Federal democracy, Bama ta ciat, Chin ta ciat, Kayin ta ciat ci dana a om ding pen tun Tonzang in cabinet ah koi ang koi uh e. I gualten ai sa lo nge a ang zol in ei unau khat, i lo be khat phung khat teng ang kikap a cia ka ci mah pen Hau Kang om lai hi le CDF Tonzang le ZRA te tua za a sisan naisan kisuah lo ding. Hangta kang gen sitset ken Hau Kang zia le tong thei. Tua ZRA bu Kam Lian Khup, Kam Lam Khup, Kam Lian Khup. 2014 a Atlanta hong nusia pa zong talang pana tan 10 dong ka sang kahpih. Hin, mipil misiamte mah makai in i koi ding a, amaute i koi lo zia tun sisan naisan kisuah ta. Unau khat pipi pen sim le zo cihna kimu dana khang semsem in i Pasian nasemte kigensiatsak, kiko siat. Tua teng tawh ei Zosuanten, Pu Zosuan cin sut siam diamdiam in Sia Ai Mangte bang Pasian nasemte na tangzai takin i gual teng zawl leng, lu uyi Pu Zosuan teng nih le teng thum kikal a pha ding pen, Zo ham a ham teng beh Zo hi, i identity tua hi, a ham thei lote simte hi uh teh, tapa taimangte hi uh teh, mimawte hi uh teh cia i koko le, i suantah beh teng, i dommul beh teng tua dana i koko le, ei Zo ham a ham teng leitung bup ah 10,000 i val le 20,000 val ngaingai lo ding. Tua hi cin i minte pen Pasian a cia ka ci mah pen UZO hi zong, ZYO hi zong, Pasian nambat khat ah i koih hun ta ding hi. I Zo ahi zong, i Zomi hi zong nambat nihna koih vai. Tua hi le i ma ang zang ding. Tua hi si le Pasian hehna gau pen tu laitak in CNF ten drone tampipi ang huh a, galvan tampipi ang huh zia un, i unaupite, i vei phungpite galtaisa in gualzo i kisah hangin, Khalkha le Thantlang panin ah ang kihuh zaw nawn lo hun tah ciang le Pasian in ah i vangteng ang lahpiah tah ciangin CNF ten ah Pasian hehna gu pen mihing tapa kuai ta in ah dal zo lo ding hi. Tunin Tuitumte galtai mah le a sisi phiangsial zongin Pasian hehna gu pen ni khat ni ciang in ah ang tung ciangin CNF te ang dopia zo ding mah. CNF te i muan ven Pasian muang le ei le ei pen. Nidangin ZNO a makai khat a min ang gen si vangin ZNO a tani USA ZNO support a makai in ah Sia Tuang aw, Zoom a kimu vai, ei makai teng kimu leng khuna i kimu si le khuna gamla a Tonzang gam sunga ZRA te le CDF Tonzang te a gam a mual khat a kimu kha leu a khut sung uah thau om maw le na kikap kha ding uh hi ciangin ci in ah a hoping hi. Tuni in ah tua banga ZNO te ang cidam suah in ah Sia Hau Kang te tawh a kizom suah hi leh tuni in ah tui thot tan yum uh luang le ban vai ah inn kihalnate tuni in i nei si ding hi. I support i makaipa Pasian thu tawh a kituah ei mah, pilna siamna leitung pilna a nei ei mah, i kithuahpih pa banga i muan tahpih CNF te tawh kilevel in ah educated person ahi ei mah, nainganzi tahpih i thei ei mah, a thei ei mah, phoihsi pong a cikhan upadi 2008 a thei ei mah, Chinland Council te at Kawl lai a kisit a thei ei mah, Kawl ham tahpih mi tawh level a ham ei, khuahun hoih le lotdaw ah Tonzang khanto nadin thu a sung thei ding, mite tel din Kawl ham a ham thei ei, ahi si le Kawl lai a at thei ei cite i ngaihsut ding khu. Tua hi si le i makaipa i Pasian tungah a ciampelh manin ei Zosuan Zosia in ah i thuah le khuano khuapi khualian ah tuni in ah Pasian hehna gua bang ang zong ni ciangin ah kuaima kipeng lo ding hi. Tunin na kona na kam in ah na kokote mai-ah Joseph tangthu bangin ah na mai-ah ang kun thei ding hi. Keima Thomas Kung bangmah hi lopi khat Zawme lungcia ang kokote pen sum tawh kilei thei lo, kham tawh kilei thei lo, inn tawh kilei thei lo, sum napi khat ang tawh ciang ken ka happy vawt hi. Pasian kiangah thu ka nget pe, a mawhna na maisan ka ci hi. Tuni in zong Tuitumte a hawlkhiat teng, a paikhia teng, i law Tuitumte a lausah teng, Tuitumte i thau hoih go le gam manpha no teng a zuah, a lakhia ziazia le la lau lo ta a, a lakhia teng pen Tuitumte in bangmah kang ci si thei uh hi. Ahi bangin ah Tuitumte a bawl Pasian in ah thu ang khen ding hi. Tua ciang i Zo i hihna pen tuni in ah Zo ham a ham thei teng beh Zo i cih leh Khampat a Kawlte Zo ham siam thei mahmah uh hi, ka thei ka sangkahpihte. Tuate Zo in na i sang zo ding mah. Tuni in UZO khawmpi tawh ang kikum ta un. Tuni in i kim i pam ah beh le phung tawh thu gen vai, sisan tawh thu gen vai. En ZIUSA te Zomite cia tun a cia kang gen khat ang nop kia bang e. Sia Pau Khai ko ci ta ko. Ama ZBA pana ang vaihawm in ah Tonzang ah Covid khit, Covid kim sunga oxygen center khat ong bawl a khu. Tua sungah kuaima ZBCM te le Tuiphum te bel kai gana pawng sungah siate i han. ZBA pana Sia Kam Lian Pau te ho zong han in ah Tonzang ah oxygen center bawl in. Tua pen ZBCM pawlpite bek in na zang un ci hi mawk lo in Tonzang kim le kianga om Pau le ham kideidan lo, biakna pawlpi kideidan lo, i un in i zat siang ahi lam no thei lo hi. I koko bite i thupha pen i nene lam thei lo. Tonzang le Tonzang kima a diadia ei Zo Kawl tengah le Kawl sina le Cikha dongah a kisamten tawh oxygen pana zato a hui di in na i vei phung i sanggamte a nungta i thei lopi. Bang dia en mi koko ding. Kawlpi ah zong oxygen center ZBCN ang bawl kia. Kawlpi ah zong kuaima deidan lo a, pawlpi kideidan lo, pau le ham awk ei kideidan lo a, a kibawl hi zaw a. I kokote pen ei a dia thupha hi boh zaw a. Ko ngam huai vel lo tunin. Tua dan hi na. Tun ka gen nopna ken kuamah ang ko lo in thuman tam bang thuman ka gen nopna tawh a hen nuamte heu ken kang it mana kang get hi. Tam bang kang get theih nadin a Sia Ai Mangte thu gente ka na ngai a, Pu Kham Khan Suan i lo lawi bula teng khuadai khua kum 84 phak khinte thu ka na dot hi. Tua ciang Zo Khang Do zong tana ka omna ka gang lun pum kungah zong ka na kan hi. Tua ciangin ah Guite bek khawng zong Pu Zo Khang pan ma kisim ahi lam pen Nashville a kum 80 valte ia Tuimang lam a te ka kan hi. Gualzo sian zong Pu Zo Khang pan ma kisim hi, hi uh hi. I hamte pen a kibat lo zia a minam dang i hi si uh hi cia. Tua in ah a tamzaw pen tua ciang Pu Mung Ung in zong khatvei, tua Pau Lun a huiphan maw, khat le khat kihuiphan sanga kidem ding. Pau Lun i sep teng sang ken a hoih zaw ka bawl zawhna Cingai Mangte i ci dih hu. Pau Lun Cikha beh puan tonna ei Zo khuate a cilei phai tu lo sia ei Zo khuate pen inn 20 a val kitam lo khuamun bang bei siang ta ia kilal siang. A thusia bei hi lo kikhangto hi cianga khuamun bang om nawn lo. Tua lo Lungtate Gelmawlte inn 20 ngen tang om in Pau Lunte Cingai Mangte Pu Kham Khan Thangten ZCD ang tam khat kum nga ang sep sunga Tonzang khuapi zato sang hi ta le lampite lamsuk lamtote ang pua teng uh pen ei Zote nong Zo ham a hamte nong i khansa hi. Tua ahi ta zia in amaute na amau masanga USDP pate i thia Pu Cin Lian Paute, Sia Hau Khente, Pu Neng Khan Paute bangmah ei sep lo piu. Ia a Gualzo party te hi a ZCD te ang hi cia kum nga sua na tampi ta ang sem un. Tua pen zatote a kuaimah awkai kidem deh. Tua le Pau Lun i hawm thaw le Pau Lun san i gen sia sesa Pau Lun sa a tamzaw khat a nempi khat um mumungin ang sem le tua hi pai lel khu. Tua dana i mi i sate i nuazuite khat le khat kitot theithei na dia hei speed i gen pen tuninah Pasian thu umte Mangpa Jesu a nuazuite hi siam. Singlamte hi nua a beisa Sia Cin Minte Sia Kham Mangte hun lai-a Sia Kam Khua Thangte tungtawn le Pu La Khupte tungtawnah i khasiatna teng pen i sutsut maw le Lai Siangtho in na hena ni tumsak en cin ei a pen kum 100 bang a cing a kum 70 haw a kimangngilh lo maw. Pasian nasemte nong tuninah Lai Siangtho sungah leitung khempeuh vah kawikawi un len Pasian thu gupkhiatna thu gen un len Pa min Tapa min tawh tui na phum un cia ei i Zo sungah Pasian nasemte na i Zo ham i kipatpih lote kong gospel pei nuam lo. Tuate tawh Pasian bia nuam lo ci dan khatah i om tah ciang kang deihsah mahmah. Tulaitak i Zo sungah zong ka sangkahpih tam mahmah i makaite in tua teng pen ei Zo ham a ham teng beh konga Pasian thu gen dia pamaih kang sa ko. Tami simte na ciu i Zo pu Zo suanpite Zomite la a ang pei un len a ZBC a kipawlin hi leh nang i Pasian ei zatna Pasian ei pianna talent na thuget siamna na lasah siamna teng pen mi tampi tan phatuampih ding. Tua ciang ei pen meigong cih pen ka nu meigong ahi ciang meigongte lungsim ka thei hi. Meigongten pen Pasian a akuna munah hoih ahi vanga khasia baih gualin simaw lot sinan le gualin ei simaw i cia lakha papa ei tulaitak inah i Zo ham a zang deuhte zong kuiman i um mawh za ah nih le thum bekin Zote i awte cih bang ang kote pen khuna a tual niam mahmahte hi bo a tamzawn ang kiko si kuiman pu khat sul khat suan i hi lam a kitheite hi a kuimah online tungah puliante a awngawngte pen tungeta levelte hi bo. A tangpi in kuimah kiko si hang pu suan khat i hi lam a kithei teng i hi uh hi. Tua hi ciangin i kikote i khep theih nading Pu Zo Suan tete cia i ham ki i awkai lian kibang sinan le kam le kul lo a kizom theite pen a bang cia vantung gama tun sawm ciatciat tana leitunga i bia Pasian khat beh a kibang lo khat beh a biate pen bang dinga Pasian thu le la tawh kizom zo lo ci pen tua pen something wrong. I kha dinmun hi ta, i leitung dinmun hi ta leh i kisansit ding. Tua in kei bang pen a nopna omna leh UZO makai lo, koi makai, biakna makai ten kimu vai, kibiltuah vai. Ki-itna thu i sut kul ding hi. Tua na lamkim a zukham sakham a sim le zo cia ko ko teng tawh ei i unpi a kisiat ding pen kei kuamah hong phal lo, Pasian nasemte zong kang phal nawn si. Tua hi ciang na tangthu hoih ta sit le a hoih lo teng i pai ding teng pai a, khangthate na i bilap thah ding. Tua hi ciangin ah, tuni ta na napi ta. Tua ciang ang gen bang, gentehna Esther Lulun bang Fort Wayne pan ang pe, Fort Wayne ah Zomi innkuan om lo khu, 2022 ah Zomi Idol ang dem ta cia, ei nang Zote hi cia ang dem cia hi si cia, gualten na ci kilkel lo i aw. Na omna khua ah Zomi innkuan om lo na hih ciangin nang pen pa thei sia cia kuaman ci lo. Ang kihel cia kinuam luan kipahtawi, mi 3000 4000 mai a la ang san siam kisa lua in, mi a teng khat teng nih a mi in pahtawi in tua dan a om a khu. Ei UZO khangnote in bawlung ang sui ding, la siamte la ang sa ding, thugen siamte thu ang gen ding, Zomi innkuan ah ang pei ding. UZO makaite zong Zomi innkuante tawh kiangah 2022 zong Sia David Pau Mi Lun mah guest speech ding a a kihan hi. Ama a vai tuamtuam tawh ang pei ding. Tua dante ang pei ding tana i awk ai mahmah, i Zoham mahmah zong i pu Zosuanpite ang thei ding, kisinsah ding in ah, tua tawh kitelsiam ding, tua dana build up ding, Pasian thu tawh zong kituah zong tangzai. Tua teng tawh i nuazui teng kipumkhatsah ding. Tua teng i UZO khawmpi ah zong Zoham ham siam sinan leh Zobe sunga om Pu Zosuan i ci lasiamte hi ta leh, a mi himhim Mantuangte, Manlunte, Milunte han dingin ei pen i ha, i pau i ham a kilamdanna pen i khua i tui kibat loh man, i mo tha, i mo kikhana teng hang hin. Ei pen Pu Zosuan hi hang, i hamte kisin ding, a siam lote zong Teizang ham zong kisin ding, gentehna in, gentehna khat ang gen le Mualbem a Suhte behte Pau Cin Hau a tai a hoite Tuikha lang ten ta ciangin ah, Mualbem a tun a op ta ten lai a, a pute Mualbem a ten lai a Teizang hamte pen a tate a tute tana Chicago a ang om tai, a min ang gen si vang ei. Tuikha lang ten ta ciang Zoham a ham hi. Tua i lali Suhte beh hi. A tua teng pen i tel loh ta ciang a, ia, a cia Esther Lulun pen koi manin nang Zote i awte hite kici kilkel lo, a ci khat le nite pen khuna a cia ka gen ma tu nge tan sente mipi na it lah lua, it lah lua tua hi ciangin tuni na i kigen siasia i kikokote khiam nin tua dan na kikawm vai, kihaw vai, kimu vai. ZIUSA gen vai zong koimah Zote sang si vai ci bang, thukhun kibawl kilkel lo ZIUSA in lo. Tua hi ciangin ah ei pen gualin ei simmawh cia meigong dana sensitive in ah en kidei kai lo kha, thusia lamah i dei kai lo zia a tam bang teng a piang hi a. A sia om phial le zong Pasian thu tawh a hoih lamin be khat pung khat hi ve, ang tua ci ve, mungmung nang zong ang tua ci si in na mai a hau kangte hun lai tua ci hi ci van kihilh in. Ahi si le mungmung in a tua ci le mungmung tungah political wing dingin ah CNF te tawh kilevel a, a tai thei ding educated person te tel in tuate tawh kizom leh Pasian thu tawh ang kituah dih khu. Tun kei Thomas Thuang Lel khat pilna siamna ka nei lo, kiniamkhiat la lei la ang kisimmawh, kiphatsah nading la ka nei si. Ahi zongin ah Kawlgam laitan cingcia ka hi thei tan, Tagalog bawh ka hi zia, ka sin zawh tan pen ka na sin a, tami CNF te Khalkha le Thantlang bek kusa piu ahi a, Falam te zong Khayai Miudaw pen Khalkha a tuah zong Falam te zong na nuam tuan lo hi. Mindat te zong nuam mahmah, CNF a, CDF Mindat te bu ZRA te kungah a ki-ap pa zong a interview a ngai un, tua te zong a thei hi. Ei Thantlang le Khalkha te bek in Chin State bup a uk thei ding cih maiset khat tawh i mai bia den kei zia a, ei be khat phung khat teng pen a kitawng hi a. Tua i mai bia CNF te pa banga i ngaihsut CNF te pen tua i dodo SAC te sangin ah a thukhun uh pen ngongtat ana sin vai zaw ahi lam support a CDF Tonzang support a khen pawh le makai tena tua a deih om, na deih om le ka pa sina ang kawng te ta kang forward di ken kawl lai a kiat kan hi. Ia, ei CDF Tonzang pan kusale khat zong ka na mu nai si hi a cabinet ah. Ai kisolsolna teng thei lo na Kawlten bi pio ra mayung ne tui pio ra yu ma ci. Sipi sapite khemna a gen teng um lo ina midangte solna teng um in ai sa lo nge a zolin ei le ei kithat lo. Tua ciangin ah khangnote tua lobby i zong seli zong online a awng awngte pawlkhat a ken ang ko lo ding hi, thu kang hilh nopna khat a. Noah in Tuikhiang le Mualkawi kikalah kikapna om laitak in CDF Tonzang pa ei nusiate pa a pum tungah a cite kim loin ZRA ten ne hi cia i ot otte zong tua pen zuaupi hi. Tuni in ah ei Zosuan ciatciat sungah misa ne ding sen i om si hi. Tua dan kimawngawh si vai. Tua danin gal a sisate sa ne dingin ZRA te maih hileh Noah a Nazang le Buangmual innkang huhna pia nading inn ah a pai pastor li teng pen ZRA ten bangci kep a hei, bang an limtui limteng pia a, bangci bangin a setsan e, kumpi bang Pasian nasem bangin a setsan lam uh amau a genkhia ngam lo beh hi in ah. ZRA ten Tuikhiang le Mualkawi kikalah galsite sa ne hileh tua pastor teng ang hin khawi lo ding hi. Tua hi ta zia in khangnote thu i theih si le online koimah ham si vai, Pasian awi kai lo. A cia kang gen mah banga Pasian in pen Pasian silnek phialphial a gu tungsak hi. A cia Israel lianpu in ah ia gopu a cipa dalkhai khuathah a papettana khat thang hi cia pum ngawh ngam maw, tu dong lah ka khial khai hi ci lah thum lo maw. Tua cianga i mi i sate ia pawlkhatte i kam pen i ham pen i ham hi. Jesu mun ning khat a i zo koih mawh ta hi cianga kuaimah tawh kilem thei nawn lo. Tua pen Satan hi ta. Nam khat a Jesu koih ding tua ciangin ah i zo koih ding, i minamte i ngeinate koih. Tua i ngaina i ci cianga simte cianna koko tengin nang nei bang liana puanlum puanlaisan na nei nang konga ang sin zong hi tuan lo. I Zo lapite bang ei a Zo ham a zangte sanga khuna Tuimang haw, i aw, Tuikhiang haw a i gualte pen Zo lapi sut siam mahmah, Zo lapi a sut cia inga, tici ta di ma tua ci i kam i awk ai teng mah amau a zang hi zaw a. En singdang midang pi sa Tuikhiang bang ci le samte khua hi bo a. Kei bang mah zong Zo ham sim uh. Tun kei bang Pu Zo Suan ci kitel lua ka hi tak cia Zo ham zong ka hi thei la sin. Tun pen ka deih za siam lo. Ahi ba ka siam lo pipi a deihsahna tawh kang ham. Teizang ham zong ka sin hi. Ham nuam le ahi thei tan ham. Sizang kam zong ka deih zan ka siam lo bangin a kipau teng pen ka thei nadinga ka hanciam. Tua zia a tu laita a angel lai bangin a Mali ka om sun zong ken UZY zong MZCC zong misi a neina le ka na gal ken ken. Amau zong tua Nazang Sia Pau Pu ia Fort Way a om tuate Sia Hau Zamte. Koima kideidan si le i nuam mahmah. Gualin ong muda sese te ei i lungtang sung pat itna nei po le. Nopna dahna Sia Hau Zamte, Sia Pau Pute, Sia Tawng Kawl ten kei ong muda lo. Ken koima siatna ko ngei lo, gen ngei lo. Itna tawh va hi kei cianga ko min ong thei sinan le kei sigal a va kei bi kawikawi tana zong Falam Khalkhate zong Ngawnte zong. Tun i bel i muante ia Chinland Council te, CNF te pen ei Zosuan Tonzang sunga ZRA te le CDF te ang kitawngsah ve lo. I sanggam Ngawnte zong sutuah uh, phel nih suahsah uh. Tua ciang Mara te, Doctor Sasa te ia Mara CDF le Mara MDF, Mara Defense Force te kitawngsah tuithuat ta yum uh, ei bangma tual kithatsah. Tua banga mi teng Zosia khen kawikawi, sutuah kawikawi a kipawlpih Kawlte, tua Sakasa te tawh kipawl JD Moon ia, tua Tulsa a lobby pass JD Moon in zong Mumung thu a hilh na i zaciat ding ang lamen ing. Mumung aw, na pawlpih CNF, na pawlpih CNF te pen a pawlhuai tahpi ahi ei ma, ngongtat SAC te tawh a kipawl lam na thei si ei ma, Matupi taihpuai a CB le AA te na SAC a do laite a nua panin a kapte ahi na thei ei ma cia a dot pen tun kei kam hi lo JD Moon in zong ia JD Moon pe a kholui ka thei si le, Tedim, Gelzang la hi lo ia, Sia Thang Khen Mangte khua ci vai vai, Sia Kham Mangte khua hin Khampat a tengin ama mahmah in zong a ci hin. Tua ciangin ah CNF te pen i thei dingah Thantlang le Khalkha ah Doctor Muh Thang i cih bang tua SAC te cabinet ah a pa hi zaw a. Doctor Salai Ngun Cung Lian, U Teng Seng i a cianpi a yasi pa pen tu donga ma a lai a cianpi a yasi hi lua kisa tun Sakasa in kitel ding a vaihawmna USA gam a zong online voting system tawh kihi thei lungkham sin, lunghel sin ken kang huh ding hi USA pan cia a cianpia pen. Tua Dr. Salai Ngun Cung Lian pen 2012 a Indianapolis a Dr. Do Kham a ci a dam lai-ah CNF makaite le Zomi Innkuan makaite a kimuh a Tedim ah CNF zum a kihol loh nading a kimuhna tungtangah Dr. Salai Ngun Cung Lian pen a pa hu CNF te kusale. Tua dana mi CNF te tua dana Kawl ngian tawh a kimawl lam khat en thei ta lo in pa banga va bawl in amaute a nopta khat cianga SAC tawh ang kikawi din ei teng pen a ut banga ang kikauh ding cih lam pen en thei ta lo. Ei pa teng CNF te muanna tawh ei teng pen CS te, CNF te PSR, RPG, drone teng tawh, tua teng tawh ei pen au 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 sa mawh in online tengah kiko kon thu tahtah nai nga di i theih nop le Chinland Council te constitution te i sim kul hi zaw a. Chinland Council i cabinet ah Tonzang pan kusale koi om e. Tedim a PDA te kusale pan koi a lut zo e. Tua dana i kan ding federal democracy pen tan kikim, Kawlte peh khat, Zomite peh khat, Kayinte peh khat cih ding pen tun Khalkha le Thantlang tenah Chin pyine myone 10 a Satan Zosia a unpi a a nen man uh leh amau peh khat a nel sia a CDF Tonzang pen pianga lungleng haw khat ang pe lel li khu. Tua teng kithei cianga thu ang kan un, lai ang sim un, mi thu ang dong un, CDF support, Tonzang support a te ia thu kal le kithei pai. Tun Zomite zingvai Zomi in hawm ding ci Zoland te i target le ZRA ta kibang hi. No tua pen piang thei lo ding. Khalkhate le Thantlangte CNF kihel lo inah Chin pyine i government administration a run thei lo ding a en tua khat i theihna pen i knowledge a niamna, a tual niamna khu. I gual Naga tena Naga kupai o chokhuan ya di ta na nei ta. Kukan kupai o chokhuan ya di ta na nei ta. Pa u pa lawng ten na nei ta. Zomi ten zong Tedim le Tonzang ah ei teng kithutuan Zoland te tawh CDF Tonzang PDA teng tawh hi lei ei le ei ki-uk thei ding. Falam le Khalkha hua Thantlang te uk sese kul lo. Tun amau a deihna ang tung dang tung le i Zolai sang tenga i Zoham le i Zolai kisin ding na um ding a, amau Laiholh ang sinsah ding i gualte. Tua teng i thi tua i cin tun tai na mailamah tua ka gente Kawlham in zong hun ngah sial inah i gen in nidang inah We Love Zomi Media thu ka gen a tun le kei sang inah khangnote a muanhuai zaw, a pil a siam zaw, thugen siam zaw, thutheite om ta ka hi man inah a lem le ka Facebook page ah thu kang gen dinga, Facebook ah kang khah dinga, unau kuima kong ko mama sida kuima kong sam sasi dinga Pasian thu um khat ka hi ciang inah Zo sung hi ta le ZZOZ Zomi Innkuan ahi zong inah leitung bup a om Zosuan Zotate kei nang ko le na nop bang un ang ko un ka sisi ding hi. Pasian thu um pa hi. Ahi zong inah a vala nang ko le a cia ka ci mah bang inah luang le ban in ang sawn dinga kei ang ko a ang va nuam a ang suam nuam thek pen kang hepi ngen ngut ding hi. Ka neu lai ang liam sua zato ang lumsah teng pen ka goltah cian ka hepi ngen ngut hi. Tagah lubawk khat a ka om banga ang simmawh teng pen ka hepi hun hong tui. Tu laitak in ei unau pa ta khat pen nang simmawh na ko a Sia Pau Khai te Sia Mung te na ko ko le na thei lo kala Sia Pau Khai makaina tawh Kawlpi Tonzang haw a oxygen te pen na be na pung na unau sakham te na dihdih ta hi. Tua hi cian thu thei tahtah le a kiko ding kuima om le na thanemna na thei lo zia a mi na ko hi. Tu laitan kei zong Thomas Tuang ka Facebook ah ang ko ko a comment, bad comment ong pe teng pen kei laitan sin za zong a sin lo le kei khual zin za zong a zin lo. Kawlgam sunga leilu leitawh a phau teng mi tawh kithua lo teng tua tengin kei ang ko ko hi cian Pasian nasem hon khat in zong ang phinphin thuh ta ka sah lo hi. Tua pen khui yo ne khui hong kai in khui kong be na le ui hai le ui pil kikai le ui hai in a ui pil lo hi cian ui pil zong hai hi lo li. Ken kang thuh lo hang Pasian ang thuh ding hi. Tua hi ciang inah tuni ta i gen na Zosia pen kuima kang ko sia kuima kang mawhsah sia thuman kang gen hi. ZZO makaite zong khangnote hi zong inah a cia kang gen mah ve inah kuima kideidan na om le meigong bang inah sensitive lo inah gawl in ei simmawh lopi khun a mi bang lo ni le thum i koko na teng thuah la a pastor Pasian nasemte le makaite i koko i ki-um mawhmawh na teng pen a mawhna pi hi. Tua hi cian ah Kawlte ham kawm le masida then matida khe i thei lo mana buaihuai hi na i neih loh pen phamawh lo hi. I thu i thei lo ta ciang inah Pu Zo Suan ciatciat i thei lo ta ciang inah khun a ngalbual khuazang buk pen Pu Zo Suan hi a Manlun Mantuang Phiamphu Hatlang be teng Zosia pen simte cia i koko te haw pen koi a hai zaw ding ma amau pen a pian a suah aw kipan Zoham na za ngei vawt lo ahi cianga Zoham a ham lo hin. Nang tuate na theisa a, tuate na kisa, zu zet o vo pawi a, Zo khawmpi a, tuate na hat zawh a, na kihelsak zawh le nang pen mipil misiam na suak ding hi. Tua hi sia simte cian na koko le bel nang pen a tual niam semsem ni. Tuni ta i gen khial om le tuitum vai, tua ZYA mawtaw vai thuman kang genna zong mawtaw a sepi khatin vankham pua thei lo ding hi, SAC te i van zong pua thei lo. Tua hi ciangin tua thu pen kum nih, kum thum, kum thum tang bang a kihawl thei lo mawtaw tawh a gei a kikham in tai teitei ci haw pen Pasian le leitung bupa a om Zosuan Zotate ei kisawlna hi boh. Tua ciangin ah tuitum biakinn pen galmun galphual a nei zat pia lo nading uh, na zat teitei uh le a neipa Pasian biakinn kici in ah, a neipa Pasian in ah gu le gau ang thuahsah ta ciangin tua i belh i muan galvante ang, galvan hoih nono ang hu CNF te in ah Pasian gu le gau teng pen ei thuah pia lo ding a, ei teng mah in a thuah ding hi ciang tua pen ang thuahsah nuam hi. Tua ciang Luni Eng Zetkuat, Luni Chiang Win te a mi mi maite na hem khia kian tuitumte ang teng sina le khat peuhpeuh ang ten hun ta ciangin galte hi lo a, galte, gal le gal a kido pen hi a. Nua in Covid sial tha a, CNF te in ah thau pa lo a, cinnate a kaplupte zong Pu Mung Mung in a genna ZRA te a ci hi, tua pen ZRA te hi si, Cikha pana palihte helicopter tawh kilate tuivialte haw hi a. Tua a kaplup laite amau pen cina gal zo zo nawn lo, gilkial in thau tawh zong om nawn lo, puanza sila omte a kaplum uh hi. Tua hi ciang ZRA te hi lo hi. Tuate pen standard army i ci thei ding mah. Galvan nei lote, thum ta le, lenmiau ta le a kaplum teiteite pen standard army i ci thei ding mah. Tua dan army te a bel pa a, a neite pen Pasian aw i kai ding mah ci-in ah. Tua teng kang hopih na mailam ah thu i thupha le kilemna dingte tawh kizom to in ah. Ken pen kuamah ang ko si vang thu thei nuam i om le tua ka gette man lo na ci le zong comment te te le ka personal te kizom vai. Mipi Zosuan Zota le Zomite, Zotu Zotate, mi Zosia, ATV Pasian in a thupha ei pia kim ciat ta hen, ka lungdam.